ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas, anapauluan. Ganggan naet, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayat kaagpayso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mo't lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo no nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot dagiti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadag iti libroyo ang mapanid di pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidya pagadanan. Malabsak mo't ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaeston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Kumuyog ni siya, karag iti tauhan. Mapan kami, iti imbagada na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas metla ka di a lugar nga aramidan a resort? Anda, nakakita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawar na, ti Isla Daya. Ichay kumalugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayom ni siya na nangibaga. Iti lugar na iti mono na mangyan. Iti kadiigit ti baybay? Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak nang? Well, eso na sumuratak. Anda karon napintas na may sana isla, dagiti mangyan. Ano ka no tinamas, kandan dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kamoyog ni siya, tapno isuro ni siya karagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan amakidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan. Taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibal sa nga agawid. Inakarodan, ma'am. Agyamanak tapalubusan dak nga agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy di isla. Nadyak agkam mali. Si kapay lang ang tagtutubo nga agad-adal ichay. Di da maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo ichay? Uwan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap, tamaila ko da adagos ti makalapan da. Iso adid akayat ti agmula. Tamabayag nga urayan kasta ka di. Dahil tatipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan nak itibalsa nga agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito eh. Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na et. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na et. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanaga na kanod. Ang mga numaulit di kunada. Ang nagsagaba ini dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigaten da kano ngamin dagiti tatnao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusahan da ti makita da nga aginanang.
Saan tayo ngay palubos nga aramiden da kada tayo da abanag? Ganggan na at dalang. Da tayo, takin kukwa iti isla. Apay kasla da kaamak mo, anak ko. Adda nakita kadak kalabapor iti taaw nanang. Ha, ang mga nuganggan na utmat dagita. Kasano tayon at aga ditoy? Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na at. Un kano, adda imay idi, ngam pinagbalinda nga adipon dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na at da, iso da pa'y tinaranggas. Kaamamak nuganggan na at nga agpaiso dagita. Adda armas da, idin to taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na at nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi. Adda ka din imay asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro mo ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matanawan ti dakkel a bapor. Adda ka din napananda, papa? Wan, iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kaya't ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klasik. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Oh, wow! Nagmayaten no adda resort tayo iti maysa nga isla. Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papa managbirok. Naduktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya ti asawan. Awan ti agnanaed at tao. Ada, ngimpanay da nga ignorante. Mangalap da kanulaang. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boats. Kaya't asawon da ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na at ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabarang saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon yung umasidag. Amangan no pagaramidan data iti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadag iti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag di tanapanan niyo. Adam ni na kami iti isla. Napintas, kanado ti lamas iti adalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas amin ti buya naglawlaw. Anya kumaabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na nga rock formation iti aglalaw. Mabalin ka di apagkakamangan to dagita abat bato. Babaan itirang tay asimento. Tapno mabalin apagpasyaran dagiti turista. Mabalin na unay. Mayat tinapanunot ni Sika. Ano lagi diti umay na turista? No anda pagpasyaran itirabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro da pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta si mangpatkan iha. Imbawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. No kasta, makapasyar tayo iti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata?
Kaya't nga agpayso day ta na panunot mo, iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan, dagiti tattao nga adda ijay, mama. Isu ama sapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahi taman ti kayat ko kan ka, iha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan tatyag subli ti porok. Masapol a pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamang ano niya ti panggap dagiti aganggan na at. Agawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit ang bilog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no maibos ti gasolina. Saan matkit di anak partak nagpataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na buy-buyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigid. Paandaran tangarudan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaigi-igid. Oh, apay alangayo tinapabutngan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel abapor nang. Ay napo, ilisin na kami kumangarod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idanon niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaeng, apay nga rod nga ada nagdakkel a bapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kay nga agdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igit ti baybay. Kuko ti gobyerno, apo. Diyo ka di mo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat yu asawan? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin a babalay ditoy. Anya? Mademolish ko nam? Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon, kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo, ako kwayo na ito nga isla. Urayan, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak, ako kwa na daytoy nga isla. Anda pamanaknak, nakukuha ni siya na ito na isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka dili sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniyak. Mono. Naglastog na ti apura wala kay. Inton kwan. At to'y pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Tara. Amangan lo tilang mangdilpat iti rugit ti ima ni sika ti amo ni sika. Ha? Ne. Adamat ngagpaisot ti tulo ti daga. Kan demolition permit da. No, kaya't yun napalubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapon na agbunag kayo na umuna. Kadang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Mano ka diti tangdan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na iti nasla. Dagiti makipagnaed, masapon nagtrabaho ni Isoda. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni Isoda iti tao. Kasla saan mat anain kalintigan dayta, senyor? Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan na kaya ni Shakti turad ni Sika nagtutubo?
Kaya't ka di pa ni sika ti agian dito isla. Wano papanhawan ka. Sigod kami dito isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang nagustuhan ni Don Rico ti panagsasaon ni Roman. Idi saan na nakita ang nakibunag ni Roman iti bato. Nakapungtot ti Don. Binilin na nga ron ni Nicolas iti aramiden na, tapno agpakita ni Roman. Kabayatan na, plano dagiti agina a Doña Paula kan Lira, apagbalinan akas la syudad ti isla. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pinakargaak iti armas ti ate. Sumurot tan ijay isla ngayan ni Papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapul ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babak nang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akas na ti aramiden tayo. Rugit laeng dagijay no addaw may ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama. Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit ang mailalaok iti isla. Intangaruden iti yate. Tanakasaganan ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing karga na papa a rubber boats iti dakkel abapor, mama? Kumpleto ti impakarga ni Papam. Amumatan ni Papam, i-check na amin akurang nukas jay nga agdalya sa tayo iti adayo. Anya nga uni day di amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asinhag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasamak kang kaana. Saan kayo nagdanag nang? Agan nadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Jakmot kaya ti agbati nga agmay sa dito'y. Umayak mo. Agarudok tayo nga rod iti sirok lagi ti lanot. Siyak ti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Ala, intayo nga rodan. Alaon ti daan apana day di tatangyo. Tapno adda armas tayo. Nalalaing ka di tagidjay na tattao. Ngamda kayo. Ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo. Awan. Simperkwensya. Anya ka no? Kuwin sa ka naman. Anya timbangan ni sika? Pigsaan ni sika tagsaw. Ta saan ni siyak na maawatan? Kwa, senyor. Di papabirok yu a tao. Agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan no, aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso ba't lagayam na naturad ni iso? Taadaan mo na. Delikado ni na tayo. No ipakam mo na da ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Anya ti kayat yu asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din sika, kat kapadam ti utak na gidyan at tao. Awan amo ni sika, simperkwensya. Kwin-kwinsan.
Saan ka din na imbaga ka ni Sika na pigsaan ni Sika ti agsal? Sa vergüenza! Nagpintas nga agpaiso dito mama. Naglinis ti danom iti taan. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti islan. Wen nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni Papam iti diso ang nasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umot dagiti turista, mama. Puraw ti maris ti dara ti taglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rikna, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpet kadagiti batbato. Nagpintasan, mama. Talaga analaing ni Papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y ti pangan ti ado nga ikat ti bye-bye. Wan, mama. Oray dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagmayat. Ado ti kay kayo ditoy. Ijay syudad. Dandani awan makita akayo. Anda po raw na yate iti tao. Nagitilagit din reyna kang prinsesa ni Siak Nagijay. Adadan, senyor. Ay, jasket. Adda manandang iti agina abaon. Sembergwensa! Ah, Saan ka din ay magak ni Sika? Nasaan nga sao ti saan na Siak na mangag? di ko na, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Oh, husto ni Sika. Kapipintasan karang iti amin na napintas. Saan ka din na amo ni Sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni Siak? Ah, Kastantumat ni Lira na anak ni Siak. Ag Miss International. Kwa, senyor. Rao maklauna iti kinapintas da. Oh, daita ti kapintasan na imbaga ni Sika kan siya. Basit a makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adon kinapukan da kayo. Adda agpukpukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragati. Nagadukat dagitan atabla. Ado nga ta ti aramiden da iji igid ti baybay. Ta nagadumat dagita. Amangan na adamadi nga itdan ti panakapukan dagiti dakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lapad iti panakarga ay ti daga. Nang runa no adda bagyo. Parikot da ito eh. Kasanon no adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga taaya maanaw at dagita aganggan na. Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapad iti regay. Oh, maragsakan ni Siak. Tarakasang pwede ni da kayo mi esposa kaniha. Wan, Papa. Talaga ang nagpintas dito eh. Mi napili ni Siak. Talaga na napintas. Ni Mama kan ni Sika, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagiti nagaalas ababasit ababala itiigit ti baybay. Babalay dagiti tattao ditoy. Bayan pa lang nandatayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karang iti aramaten ni datayo. Enton malpas ni datayo ti proyekto. Papanawan ni datayon amin ni Isuda. Rambang laang, Papa. Ha, nagalasakitan dagiti babalay da iti igit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabaw ti danom. Iso ti amor ni Isuda.
Awan pa'y ammo ni Isoda. Di tadan kadanuman na nagaramid iti pagnaanda. Eso na awan ti ammo dagita na tattao iti isla. Ibilin ni sika, kalay iti tattao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakid di. Tanagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni Siak dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon na mangibaklay, iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da, no sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa! Aramatan ni sika ti utak ni sika, no adda utak ni sika, ha? Senyor, sige nga raw. Tayo nakibaga kadagwada. Adda kun kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan ammo dagiti mono ditoy. Enton malpas, apakairanudan ni Siak dagita na tattao. Papanawanan ni Siak ni Isuda iti ikit ti baybay. Anya kadi dagiti makita akas lakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, papa. Dagiti mono dagiti nagbibinaklayan ni Isuda dagiti tabla na isalog ditoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Isuda dito aplaya. Idiso ni Isuda dagiti tabla na maarami na pasdek kan cottage. Natulog mat gayam dagi jaya tao, papa. Dongrit ni Isuda, takanayon ni Isuda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin lalaeng na nagbunag kadagiti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano iti pagadalan, iti balasiw ti isla. Anyat ko nayo? Adda agad adal kadakwada? Day tatipod no, senyorita. Amangan no isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni sika na pagparikutan na dyan at tao, iha? Addan-addang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, papa? Saan akas kadakwada lang ti mangdadaal iti napinta sa plano? No saan na agpakita ni Iso? Adamat ti na kan tikabsan na. Aramatak ni Isuda. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol a bumabaag. Masapol a masapaak man na mapan iti balasiw ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidat dagiti ganggan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit diyang agpatiliw kadagiti ganggan na Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyanam iti balasiw ti isla. Masapol nga agawidak nanang. Masapol a kitaag. No nasaya at matlaang ti kasasaad yo ditoy. Di da kami mat isiksikat dagiti ganggan na Sikat kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalinda haramidat kan ka. Amangan no, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kano aganggan na Magagaranak ang makakita iti kunayo anaturan nga agindag dito ay, papa. May sana moreno. Natanyos ti agong ni Iso. Brown ti mata ni Iso. Kasla bibig ti babae ti bibig ni Iso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano ket kasla nakalipstick ni Iso. Lumabasit ti bibig ni Iso. Natayag ka di, wano pandak, papa. Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? At damat nga rod itsura na, papa.
No saan ko man amono, nataer ko mamet. No siyag, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamot mga wit, tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap iti baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit, iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas ngamin dagitagang ganaat. Sapay kuma, tas saan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin la ko mga agyan pa'y iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akin ton sumangpat niya kamsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko kan ka. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di Roman tinakdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali. No asino man ti kontrabida iti negosyo. Pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Hangam, jak nakita ni Roman. Isu nga rod. Dukutam ti inawon no ti kabsat na tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita agingga iti malam no awan ti ina ni Roman? Lapad ngamin ti anak na iti napintas a plano. Naimbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Uray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na. Sigurado, sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod! Sumurot ka kanyak, no di mo kayak ti masaktan. Apoy ko masumurutakan ka. Anya ti aramidem kanyak. Kaya't nakalaang nga makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Sino dayta a Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita dak. Nakibunag kami mat iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. Saan Apolos ang nakibunag? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluhan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simurot dagiti agina Doña Paula kan lira iti isla. Kabayatan na, idinaamuan ni Don Rico nga agad-adal ni Roman. Nagamakda ito'y kat kayat na apadukod ti siya sinuman a kapamilya ni Roman. Tapno lang agpakita ni Roman kankwana. Iti may sangal daw, nakita ni Nicolas ni Nida nga ina ni Roman. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Iti anya aga po akasarita dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalaing anak mo. Saan Apolos ang nakibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo kani senyora? Anya harod nga iti pagsaritaan mi. Basta,
maamwam tulangan, no agsango kayo. Masaya at tada ni si Karitoy. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yukon kwa na. Anya ko mati masapol ni Siak iti anak ni Sika. Ada aminan ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Kinabalan ni Siak na ginatang ti Isla. Apay nga rod a pinasukondak ka ni Mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kaya ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsan Siak. Basta saan na kayat ni Siak ti kinaagin na laing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak kuman na agawid. Orayan pa ni Siak na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni Iso tinapintas na plano ni Dakame. Apay nga may kaditi pagadalan mi, manang. Impaalang amin ti gangan na at ninanang ading ko. Kaapay nga impaala da. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ninanang. Apay ka nung agparanga kadakwada. Day tatisaan ko nga amo ading ko. Kasano itan ninanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidan tangay ading ko. Agpanunutak pa'y manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito'y ti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya ti kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamata dadaulan ti masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yo dadaulan na, senyora? Amangan numapan kadag iti panakabagi ti lintag. Anya kumanumapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yo. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka makaaw-awat. Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan a kinayat dagiti gangan na at. Tilang mat saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad adalak mat namin. Saan anain kalintagan ti aramid dagitagan gan na at. Amangan no lumanganak pa'y, ma'am. Sana ron ba nga baybayak ni nanang ko? Agparang ka kadi kadakwada. Amangan nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anya nga ron ti aramidak, ma'am. Jak mapakawan ti bagik no dadakas sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngam ka sa nuno agpakita ka kat ibalod da kamat. Akas kin ni nanang mo. Nudida palubusan ti inam ti kayat ko asawan. Ibalod da ka. Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada. Makisarita ak ka ni ma'am. Tano mabalin. Agyan ka pa langit ti balayda. Amang ano pati si kakat alaan damat. Diyak kayat ti agyan dito'y. Numapan kay Jace na. Agkuyog taama pa ni Jay. Kasanan no tiliwan da tayo at alo, manang. Sa anak matlang ang makaid na amang pampanunot. Noan yan ti sasaadan nyo kininanang. Kasano ngamin anagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anya ita mo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mat ngamin ti kwarta. Babaen ti kwarta. Mabalindang iruroman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat.
Magala ka iti kadwa amang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapul ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May mayat matlaan no ada kadwam iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yun samat. Nga atleta aktilin na yan, mama. Iso nga awan rumbang apagdanagan nyo kanyat. Sa bagay, nalaing ka nga agpayso iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan matkit di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma a rock formations. Ang mga no ada sirena ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay iti islamanan. Makaamuritan, noon niya ti agur-uray kadata agasat. Un ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakadag iti adda ijay. No anyan ti kasasad ni nanang. Wal manang. Di ta agsardeng. Aging ga di ta mapasubli ni nanang. Agpakada ta nga rudon kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isla. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, taagrubatan. Madanaganak kin ni nanang. Anya nga tanti inaramid da kan ko ano. O sino ti saan na madanagan? Isungarot na nagpakada ak ka ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apayakas lakirlat ang nagbaliw dagiti daluyon. Oh, kita ti bato iti asidag. Agungkon. Kaslaging ginad. Wan manang. Aging ginadlakit ni. Agkut-kut iti dakkel arak formation iti asidag ta. Oh, ang mga nuad da namin ton madamdama. Masapul ang makapanawtan iti taaw. No jak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Unsamot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulandis ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway letoy. Aglingot ta iti bato. Aging ginadri ko. Titi anak ta. Awan pa'y ditoy. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awan. Nagpakada ang mapanagsawar ijabay-bay. Babaan iti motorboat. Kasanon na da tsunami? May sagmaklakit din ilira. Ti anak ta. Kasanon. Ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaon ni siya ti mapanagsawar iti tao. Masapol na masarakan da ni iso. Agawa am nga ron ti mangibaon. Ang mga nuada tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaon ni siya. Oh, agkakaribuso ni iso na ijay. Hoy! Napanan nila kayo! Mapanyo berokan ni Lira! Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan da kanya. Diyak mo't malukatan. Tandang sabat galot na ijarwara. Diyos ko, tulungan ako ma. Napigsal da ijay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpet iti bato. Hindi na amo ti aramidan na. Oh, addamat ni nag-akayo iti rabaw ti bato. Ah, natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manan. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Tsika di anak ti don da di a babae. Saan nakasigurado? Ngam kunada anapintas ka no. Alaan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan kuana. Isublitan ni nanang. Ha? Mayat nga taday tang aramidan ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapaandarag ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae.
agdardara ti ulo na. Adda tayo ni tiigin. Masapol nga ilamang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Tasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidag iti sirop ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuadda umay dito'y atao ni Don Rico. Kasano nga rin ti babae manang? Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kagwa na. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan ta nga ron, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman amakadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan ka kumanang sangit nakasta? Uran siya madalagan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti daytoy nga isla. Tabirukan dati anak ta. Ano? Agbirok damat? Ibagam nga adagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayag tinapanunot ni Sika. Ibaga ni siya na dagong ko na tapno maawis da na agbirok. Aramidam adagos. Amangan numala daw ton ti amin. Kasanun ti agmay-maysa nga anak ta. Sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapan agbirok. Ibaga ni Sika kadagiti tao. Tabirukan dati anak ni siya anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtsunami, gapo iti ginginad. Sembergwansa. Awal bibiyang ni siya iti tsunami. Ti kayat ni siya kat birukan nyo ti anak ni siya na nilila. Agawan nida kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Bilin nyo ko na kuma, senyor. Sembergwansa. Duduman ni kalanggong ani siya. Ah, Tultuladam ka din ni siya. ay, naigalis lang ti dilak, senyor. Anya na galis? Apay, magmag na ti dila ni siya tapno may galis. Sembergwansa. Masapol a sumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka iti ragas apang repet na. Naikakmeten iti tinaltal aruot. Apang pasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga agpaiso. Ngam saan anasaya at ti kababalindang agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang. Kastamot siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Lakit dia. Panakairan-rananan anak kita taday ito'y a babae ije baybay. No di ta nakita. Jak amo nan yan tinapasamak ken kuana. No dakas ta kumatao, ay kat binaybay antan a ijay, anawanan iti puot. Ngam kasanon no saanan amariing. Anya ti aramidin ta manang. Wan ngagpaysa. Amangan no pabasulin da ka anang dangran kan kuana. Pangaasi yu tapalubusan dakon. Agdanda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan ag. Mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo iti kaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga amo ti ayan ti anak ko. Adda kadimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ma. Senyora! Imanaw na tantigang ganaan. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisagmak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluhan. Ganggan naan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie
pagpaklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Nicolas anang dukot kaninida. Dinardaras met ni Dora tinapan iti pagadalan ni Roman. Kat imbaga na tinapasama. Iti panagawid dagiti agkabsat. Nagginginad, kat nakita da ni Lira akumkumpat iti bato. At da kayo anatinag, kat natamaan ti ulo ni Lira. Nawanan da ito iti puot. Tinulungan da ito'y dagiti agkabsat. Kat impan da iti kalapaw da iti bantay. Inagasan da nga rod ti sugat ni Lira. Iti mataplaya. Madanagan dagiti dadakkel ni Lira. Tasaan dan ang makita ti anak da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ganggan naat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man laangan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaran da ko ma. Imana ulat ng tigang kanaan. Saan ko mga umumay dito iti anak ko? Amangan lumaisagmak. Ayan ko. Sino kayo? Nasaya at na nakapuot kan babae. Nasakit ti bukod ko. Nagtangkan tinangipaidaan nyo kanyak. Pasensya kan. Awan kudson diti bantay. Bantay? Ijay bye-bye tayan ko itay. Juan, nagginginad. Kat kimpatak iti bato. Mabutangak ngamin. Nakita da ka akom kumpet. Adda natin nag-akayo ang naggapoy ti ngato. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpaiso ti ulo ok. Oh, saan mo nga rikapan? Taad na makaagas abulong ngayon kabil mi. Adoy ti tiyaan, senyorita. Uminom kayo. Tapno pumudot ti rusok yun. Idisok dito'y papag-akawayan. Sino ka? Kapin anom tinataar a lalaki? Ading ko, iso ni Roman. Napan nagalay ti prutas. Tapno adda kanon tayo. Roman, kunam. Ti anak ni Bakat Nida. Un, apay, adda ka di dakas nga inaramid yu itinak. Naidumduma tilangayo kan ni Roman kadagiti kakadwayo. Natayan ti mestizo nga mami. May saka no mestizo Espanyol. Kano? Di mo ka din nakita ti amayo? Ubing kami pa'y idinatay ka no iti sakit. Diyak malagip ti rupa na, senyorita. Nagsawar ka di amin na natao tayo. Agramon dagiti tao nga agindag iti daytoy nga Islam ang birok ka ni Lira. Pinruar ni Isoda amin ng motorboat ay tao. Manaman ti parang birok ni Isoda. Oh, jak lakit di maawat. Nga awanan ti anak ko. Nagpakaragayam ka ni Sika. Nga maapay na saan na pinasurot ni Sika iti ado a tao tapno adakanwana. Jak mat nga agpaiso na panunot a pinasurot ka nagiti tao. Lira! Ayan mo, anak ko! Rayag pukaon ni Sika itinapigsa. Sana mangyag ni Lira. Adda iti tao. Idinto at adda ni Sika iti patan. Ibatik di ti papag tinapisi a papaya. Kan kinarusan nyog. Mangan kan.
si kagayam ni Roman. Kasano nga amom tinagan ko? Imbaga kadi tinadangkok nga amam. Saan anadangkok ni Papa? Naanos ka nasingpat ti amak. Apay nga rod a pinadukot na ti inak. Anya ti basol ti may sa ababay kan kuana, tapadukot na. No siyak ti kayat na ama kasarita. Saan kuma ti babae ti aramatan na, tapno laeng agparangak. Apay ngamin akon kontraam ti plano ni Papa. Anya kuma ti kinontrak a plano na. Awan imbaga na a plano na, tapno kontraan. Babaan iti radyo. Ada ka no sumungan na bagyo. Ngabdi pa hinasarakan ti anak ta. Tay pakas da awan ni siyak. Awan man na ti rubber board na inaramat na. Napanan nga ta ni iso. Ayan ka din dagiti agsapsapol. Ada amin iso da edya taaw. Adamat napan karagiti agdodoma na paset ti isla. Kasano no umayon tinapig sa bagyo? No kumanakapan iti igid, ada kumati rubber boat. Borbor taratoy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saan kayong agsardang? Aging gaadi yung mayawid ti anak ko. Sika, babay. Ingka agluto iti kanan dagiti agsapsapul ka ni Lira nga anak ko. Saan ka nga aguro uray laang iti kanam dita? Kasano, kat inkulong dakmat, senyora. Saan ka na sumungbat? Padasam ti aglibas. Pasaplit ka iti kadaratan no matiliw da ka. Laglagi pam ti imbagak. Saan ak nga agliba, senyora? Inak nga rudan iti ayan dagiti aglutluto. Awan pa'y ti aglutluto, tanapan da amin nagbirok. Si kalaang ti agluto. Mariknayo ita ti marikrik na dagiti anak ko. Idi impadukot dak. Apay anak ka matihidar ka dita. Ingkagluto kunak. Kaya't kunti agawid. Ayan ti dalan nga agturong ija igid ti baybay. Medyo adayo ti baybay. Ang mga numayong awan ka. Kat ado ti atap nga alingo amang rangrang kay kan ka. Itulod nak nga rod ija igid ti baybay. Masapol nga isublida ni nanang ko. Sakbay ang makaawid ka. Anya? Kaya't yu asawan? Balod dak? Saan da ka abalod? No kayat mo tagsagmak. Magna ka. Ngum ado ti dadakkel abakas. Mangdangran dagijay. Numakita da ngagmay saka. Ado ti bakas dito eh. Dayta ti pudno, senyorita. Ipungot kan karamutan da ka. Saan da ka balod? Ngam no ipapilit mo ti magnangagmay sa. Ay kat addakan ka dayta. Manang, bantayam ti babae. Tainak mangalay ti bagas iti balasiyo. Awan abasto tayo dito eh. Saan ka nga rod ngagbaybayag ating ko? Ang mga numaabutan na katibagyo asmuad. Wan manang, narigatan no agbagyo. Awan abasto tayo diti bantay. Nang runak at addagang kan na at akadwata dito eh. Di uray saan amang mangan? Pakpakananda nga tamot ni nanang ijay ayan na. Inak agdamag ka dagiti kalugaran tayo. Amwak na niya ti kasasaad ni nanang. Sige, ikagumaam nga amun ti kasasaad ni nanang ading ko. Nakauwi ka, Mat, Roman. Saan ka nagparparang kadagiti ganganaat? Saan pa'y ma'am? Aday ti sidong mi ti anak ti ganggan naet. Umayak lang gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidong yun, unang? Kasano pasamak? Idi naggingkinad. Nakita mi akong kumpet iti maysa kadag iti dadak kalabato.
Insalakan mi, tanatamaan ti ulo ni ti kayo anatinag. Mayat no ipakaamuyo, nga adda iti sidong yo, tapno di dadangran ti inayo. At da nagdamaga kitay. Kat paraluto kano iti kanan dagiti agsapsapol iti anak ti ganggan na ma'am. Birbiruken da ti tao adida ammo nga adda iti sidong yo. Urayak pa ya pumiksa. Sakbay nga isublik iti ayan dagiti naganak na. Agyaman tayo ta saan ang napakarwan idi natamaan iti kayo ako nayo. Sa anak matkat ti uni anak danag, ta saan matadakkel ti sugat na. Ala, ingka nga rodan, taamangan numaabutan ka pa iti bagyo. Pumigsan ti daluyon, umayan ti bagyo. Ayan nga tanilira. Ay, anak ko, ayan mo. Saan pa'y naagdong aw ni Sika? Saan pa'y anatay ti anak ni Sika kat siya? Manungal dawan, apay ngawan pa'y. Senyora, agkapi kayo pa'y. Saan kayo kumaunay ang madalaga? Awan ti dakos ang napasamak iti anak niyo. Puno na ita ako nam. Awan da ka sa napasamang iti anak ko, saan ka di? Day tamot ti pamatik, senyora. Tano ko maadadakas ang napasamak kang pana. Nasarakan da ko matirabor book na. Wan nga agpaiso. Amagano na nagkamangan na. Day tamot ti pamatik, senyora. Iso apagkalmaan nyo tirik na yun. Abang ano da kayo mo ti agsakit. Puno ti bagam. Masapula sa anak nga agsakit. Tapno makitak pa iti anak ko. Nala, sumardeng nga ro ni Sika na agsangsangit. Nagpigsamit tan ti angin kan tudo. Makapalang ti guruod. Kan nagtatadam akiman. Pagda napig sa bagyo. Kalkalpas ti kingginan. Sumaruno ti bagyo. Napalukayan lakit di ti daga. Tas sigurado nga ado ti nagbirri. Anak ko ma, no ado ti nagbirri ako nam. Pagtaudan ti reggaay. No surutan ti todo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayap ti angin to'y basita kalapaw mo. Kapilitan nga umakar tayo no may tayab. Papanan tayo ko ma. Kasano ti panagakar tayo? Nagpigsa ti angin kan tudo. Mabalin ka di. Imbes aromaniri ka. Agkararag kalangan. Antipati ko. Sinvergüenza. Awan ser-serbili da kayo amin. Apa yun na di masarakan ti anak ni Siak? Huwag amin, senyor. Naglaing ang naglamang. Napanan mi mataminan. Sinvergüenza. Anya na naglamay. Saan amo ni Sika tilablabi dyan ni Sika? Kaya't ka din ni Sika na pasaplit ka di kadaratan. Saan, senyor? Saan nga tangad na nangilamang kankwana? Dahil patigat kayo sa awan, senyor. No, sino man tinangilambang itanak ni Siak. Pagbabawian ni Iso, no apay na nagbalin ni Iso na tao. Senyor. Kasanon? No taga dito'y isla, tinangilamang kankwana. Anda ka di pa sabalin na tao dito isla no saan na Iso na. Senyor. Ako lima ka man. Sabalit ibagbaga ni Sika. Awan ser-serbi na kiti ibagbaga ni Sika. Sa interkwensa, adat sa kurkurang ni Sika. Anya day jay. Kasla daranudor. Kasla agunggun pa iti daga. Rumarak tayo nakitaan nun niya dajay. Saan ka, Armor? Nagpigsa ti tudo kun angin. Ang mga numatupakan ka kadagiti maspak asang ti kayo. Basta po na kita. Abangan kang pagkantay dito. Oh, hindi na kun intal talag. Sapay nagpigsa ti bagyo. Maitayap samot ti bubong to'y kalapaw nga ayan tayo. Ha? Malkab nga agpayson ti bubong ti kalapaw. Mabutang kasanon, no maitayap ti bubong ti kalapaw.
Naitayap nga agpaison ti bubong ti kalapaw. Oh, kasano da ito yan? Napasbasan dito unag. Darasin nyo! Umanaw tayo dito eh. Oh, Larga iti daga dita nakapukanan ti kay kayo. Gapo na ito iti aramid ti amam. Anya? Agaling tudwan tayo? Awan pa'y sapatos ko. Saka-saka Awan sapatos mo idin sa lakan da kay di baybay. Usarimon to'y butas ko. Siya akong tiagsaka-saka. Agtutudo. At to'y ti silupin. Ibalkot mo di ta ulom tapno sana mabasa ti sugat mo. Dahil to'y kaputi ti pagkaputim. Darsam, May tayab mo ti kapote. malakit at din. dalanot dito'y. Tumakter ka. Ta igalot ko ti lanot ti tasikat mo. Tapno saan na may tayab ti kaputi. Lanot? Pagbarikas ko? Saan ka kuman nga agarte? At datayo ti paggad. Ang mga ano dumanon dito ti landslide a pinataod ti amam. Maglayan ti banday. Magaburan tayo. Adto ti aktor dito yung pitakan ba to? Umadayo tayo dito. Darasan tayo. At tao Nicolas. ti bantay ti pitakan ba to? Darasan tayo. Anya ti pagpaga ni Nicolas? Magaburan tayo kanon. Sige, ka. Tao ti pitakan bagto iti bantay. Tanawak man iti tawa. Adungag paiso. Dandanin ditoy. Adapay tabla. Troso amayan anod. Naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tanawak man iti tawa. Adungag paiso. Dandanin ditoy. Adapay tabla kada troso amayan anod. Pati naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Ang robot ni sikata pumanaw ni tayo nitoy. Umadayo ni tayo. Papanan tayo. Nagpigsa ti bagyo. Ang mga numaytayab tayo. Urayan ka din ni sika na magaburan ni sika nitoy. Maitanam ni sika na si Bibiyag. Nudi palago na ni sika. Mabuta nga ka magaburan na si Bibiyag. Kumpet ka kanyak no marigatang kay ti kabatuan. Dandanin agragay ti daga. Ang mga numayramang tayo ang maanod nga agpababa. Numarga ay ti bagdakan tayo. Ti kayat ko asawan. Isu nga rod adarsen tayo ti pumanaw. Kumpet ka kanyak. Tapno di ka may galis ng agpababa. Saan ka nga rod nga agtaray? Tapno saan ka makaibat? Darasem nga rod ti magna. Papanan tayo nga rod ita. At damok ago kaya biti baba. Bareng no saan ana eraman ang nagaburan. Alwadam, nagalis ti pitak dito eh. Sana kas itay apanaratan ti daga. Sa balimot dito ita nagalis at talaga. Tumaraya kung nagturong ijay gukayab. Nagbayag kayo matamag na. Sige lang manang. Mangaron ka ijayan. Amangan na daulag. May mabakamatan. Marmarga ito sa babaam. Amangan numeraman ka. Kumpot kay tinatitira na ba to? Roman, tulungan nag. Ang mga numaisurutak nga agpababa. Kumpot ka. Tamangala kitilano tapag kaputa mga mato. Umayan tiragay! Darasam! Dandanin dito ayan ko!
Anyamot na ito eh. Awan pa evacuation center. Mabasbasa tayo dito eh. Italaang nga da kastoy apasamak, senyora. Ti marga ay ti bantay. Awan pa'y napasamak akastoy idi. Nagaboran amin dagiti tabla amar amat kuma apagaramid iti pasdag. Pati dagiti semento. Nabasada si susupot. Tumangkan lakit ni dagijay. Malas sa talaga. Nadadailan tinagpintas nga playa. Nagaburan dagiti nagpipintas a bato. A nagduduma ti itsura na. Pitak pa yan ti maris ti danom asigod a naliknaw. Nagdawal na ito'y abagyo. No saan ko maanapukan dagiti kayo iji bantay? Saan ko maanapasamak da ito'y, senyora? Ipurwak ko dito lanot. Agkapit ka taiguyod ko. Inkapsot na pa'y titudo ka na angin. Agawam ti kumpat. Saan nga ta mapugsat day taalanot? Saan? Talanot ti way datoy. Nalagda. Sige, ti ipurwakon. Oh, Naigamakon, kita tamangan no may batam. Matinagak ngagpababa. Jack makakapat, tarangkis abato ditoy. kumpat ka nga rudan na yung bag taiguyod kon. Sige nga, Rodan. Ang mga nagragay. Kat mairaman to'y bato apag kapkaputan. Basta kumpat ka na yung bag itilanot. Apay nga awan pa'y matdagiti do. Natulid da nga ta. Oh, ang mga numabayag lang amag na day kaya papay. Nakarartin tumit. Imbaglakit din ang tada kayo dito unag tigo kayam. Asan anabasa? Awan kat kuman tinapasgadak dito'y. Siguro, imbati dagiti naganop dito'y. Ang mga nunagina na kan nagluto da dito'y. Iso nga adak kayo nga imbati da. Hello, batchmate. Kayat kuman nga i-report ti mapaspasamak iti isla iti balasiw. Nagpukanda kano iti kayo. Kan dinukot dati ina ti maysa nga estudyante. Kuna kano ti don ako kwa na dayjay nga isla. Saan ka di a public land dayjay? O sige, batchmate. Pakikita ko ma. Please. Okay. Bye. Ang yaman ako na ikan ka, Roman. Noawan ka. Jack amunan niyan tinapasamak kanya. Inarakop nakmatan. Mapantan. Taumay man ang titudo ka nangin. Tanda ti panagyaman ko, ti panangarakop ko kan ka. Sana masapol nga agyaman ka kanyak. Uray asino. Aramiden na ti naramid ko. Naadag ka sa pula ni titulong akasi tinapasamakin ka. No pa'y kasta. Dakkel ti utang ko na imbaganakam kan ka. No agsardang day ti abagyo. Mapantanto ija ayan da papa. Tapno pagaramidan dak iti saan anasayaat. Awan basol ko kanipapam. Ibagak tinasayaat nga naramid mo kanya. Awan basol mi kara kayo. Ni papam ti adda basol na. Anya ti basol ni papa. No saan anagpukan iti kay kayo? Saan anargaay ti bantay? Naigabur lakit di iti napintas nga playa. Nagsardengan ti bagyo. Ngam anyan ti nagbalbalinan ti lugar mi. Gapu iti aramid jo agang gannaet. Matanawam ka di ti napasamak iti playa. Naira na la siguro ti gastoy anapasamak. Iti kaadami dito'y kada papa. Italang amin anapasamak ti kastoy. Imparagadi amin ni papam ti dadakkala kay kayo. Isu akastoyan ti nagbanagan ti lugar mi. Mabalin ka di ang mapantan ija igit ti baybay. Tapno pagawidan damat ni nanang mo. Sige. Kuyugan ka amapan itayan nagiti dadakkal mo. Sapay ko matapalubusan damat ni nanang ko. Di ka ganag. Takid dawak kan ni papa. Apalubusan dati inam.
agpaiso ka dit ibagbagam. Pagawidin da ni nanang ko. Rumwarmot ni sika. Kan ayon ni sika na nakapupok na di kwarto. Nalinaya ko unay, tamailiwak iti anak ta. Saan mo ka diya kailiw ti anak ta? Apay ko man, saan nakailiw ni siyak ti anak ta? Adamanan imbaw ni siyak na napanagbirok. Awan sirbi ti amin, no saan ta masarakat ti anak ta? Saan pa ni siyak na nawanan tinamnama? Iti napasamag aging ginadgan bagyo. Kasano ko nakalasan? Oh, saan nagsaon ni si kay di kasto? Saan ni siyak na mawanan tinamnama ako naklangaro rin? Senyora, addan ti anak yo. Sumungad, kaduanan ni Roman. Mga lusim romanan ti kurkurang ni sika. Awan ti kurkurang ni siya, senyor. Ay, awan kurkurang ko kunakuma. Ngamtap no mamati kayo, rumor kayo. Aglisi ka man di tadalan. Kita manupod no ti pagbagana. Ti marayan. Taray ba't ni siyak? Takitaan ni siyak no pono ti ibagbagat yan kurkurang na. Sapay ko tapod no ti pagbagana. No saan na pono ti ibagbagan ni iso? Daitan ni siyak tingiwat ni iso. Intaray ka ni sika, ti anak ni siyak, sika na lalaki. Ti anak yo ti pagdamagan nyo, senyor. Awan inaramid ko amadi ti pamilya yo. Kunaklakit din no andan akas napasamak kan ka anak ko. No awan ni Roman anang isalakan kanyag. Manipod itiging ginad kan bagyo. Amangan no awan nakitahan. Anya ti kayat nasa warnesi ka? Papa, insalakan nak itiging ginad kan bagyo. Inagasan kan inas asikaso nak. Tapno awan ti utang nila kami. Mano ti ibayad ni siya kanisika? Isubliyo ko makanyak ni nanang ko, senyor. Awan basol mi kara kayo. Papa, palubusan niyo kumanti inana. Kasla na igagarat inapasamak anak ko. Insalakan mo ti anak ti Don. Wan nga rod na. Agawid tayon. Tapno inak man na nagadal. Naglanganak kami. Tadyak kayat amay sagmak kayo. Pumanaw ko man dagiti gangkanaat. Dinadail dan ti lugar tayo. Awan mabalinan tayo. Tagunadang mat aginatang dati isla, nang. Ikagumaak ti agadal. Tapno makaturpusak ket pumanaw tayo dito eh. Panawan tayo ka di ti lugar tayo. Gapo ka dagita agang ganaat, anak. Ngam kaasi kayo nga adipenen da no pumanaw kayo, nanang. Pagbunagan na kayo manan itibat bato kan tabla. No apay mo't ngamin anak kadanon da dagita ditoy. Awanan ti sigod a kinangayad ti isla. Imbes apuraw akadaratan. Nagbalinan apitak kan bato ti aglawlaw, papa. Ado pa'y tinaputin akay kayo nga agkaiwara. Padalsak manan dayta kanang iti tattao ditoy. Sayang dagiti tabla. Kan bato a binunag da. Nagapuran da amin, papa. Agparagadiak manan. Ado pa iti kayo ni bantay. Husto ti imbaga ni Roman. Numapukan dagiti kay kayo. Nalakamot amarga ay tibantay. Sa ulang ti umapal dayta. Kasano ko man na maaramid ti arapaap tayo na mansyon dito isla no saan na datayo na agpukan ti kayo. Kasanon numarga ay manan tinabat-bati abantay. Kat gaburan naman ng ti aplaya, papa. Nasaya ata nakaumay ka man nandito pagadanan. Kumusta ni nanang mo? Pinagawid dan, ma'am. Tainsalakan ko ti anak da iti gingginad kan bagyo.
Imbag ata saan da pinagaramidan iti dakas ni nanang mo. Pinagbalinda ka no akatulong, ma'am. Ngam idida mo, inkulong da iti may sa cottage. Nagdakas dakit din. Saan na bale? Imbaga kun iti may sang opisyal akaklasek idi. Umay da ka no agimbistigar ije islang ayan nyo. Sapay ko mata umayda, ma'am. Nadadaalan ti lugar mi. Nagaburan ni ti pitak ken bato ti aplaya. Pinapukan da ngamin nagiti dadakkel kay kayo iji bantay. Saan ka di nga amo dagita agan-gan naat? Ama iparit ti agpukan iti kayo. Hello, batchmate. Anya? Peke ti lisensya dagiti gan-gan naat? Anya ti aramiden nyo kadagiti gan-gan naat? Ha? Dakkel ti sungsung-batan da gapo iti panagpukan da kadagiti kay kayo? O sige, tiliwan nyo amin ida, kat papanawan nyo ida dita isla. Kaasimat dagiti sigod nga agindag dita. Kat agyaman akunay, batchmate. Napapanaw mo't laangan dagiti naranggas aganggan naet. Imbalod da kano ti don. Tapno adda kasukat dagiti napukan na kay kayo. Masapo la pagtitinulungan tayo ti agmula. Ay katwa na. Amin tayo nga agindag dito eh. Agtitinulong tayo. Tapagsayaatan tayo amin dito. Pangalaan tayo nga'y iti ado apala kay akayo nga imula tayo. Tumulong ka no ni Mrs. Cruz nga ag-request iti masaknan. Nasaya at nga rod no kasta. Tapno maisubli iti sigod angayad ti lugar tayo. Kablaawan ka, anak. May sakan a pulis. Kablawan ka ading ko. Addan kabsat ko pulis. Agyaman unay kada kayo, manang, nanang. Mabalin ka di mo't timang kablaaw kan ka, Roman? Adda ka diti balasiw ti isla. Saan kami napimanaw kan ni mama dito eh? Adapay lang iti pagbaludan ni papa. Dakkel nga minti ikarkaro na. Gapo iti panagpukan na kadagiti kay kayo. Awan ka iti guram kanyak. Saan arong bang aguraan ka? Gapo ta sikat tinangispal kanyak. Idi paggad. Agayam ta ka din? May karikadiken ka ti may sa akas kanyak. Apay ko maasaan. Mistiso ka at taga dito ay. Ikidawak iti pamakawan ni Papa. Gapo kadagiti inararamid na kada kayo. Ikarkaro ng ti basol na. Saan arumbang aguraan ti pada a tao? Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Putley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Dala. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 23. Annadam ti panagsaritam no kayat mo nga awan pakaisagsag makam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala. Kinapudno ken biag. Anya ti sirsiri pun bita si Prina. Umay kakidaglinisin. Umay ka dito'y, takitaam ti sirsiripa. Agmamapak nga road. Ay na, madamdaman day ta, umay kakiting. Anya aya day ta.
Makitam day basit anak ngisngisit a babae ijay office ni sir. Kano jag laklako iti mais analing taday ta. Siguro ako lakwan na ni sir. Saan? Sa bali. Ha? Kulot ti buok day jay aglaklako iti mais. Ah, Kulot kadimat ti buok day ta a babae. ayawanan niya. Ay, anya nga itar aramidin na dita office ni sir. Aplikante. Aplikante iti anya. Saan ka di nagbirbirok da iti paralinis dito opisina? Aywan. Iso day ta di aplikante. Ay, nagubingan ngay. Numaala day ta kadwata. Saan natanton akay kayat ni sir? Amangan no papanawon na tanton, tadaytan ti sumukat. Ay. Di ka man nagpanunot iti kasta si Prina. Makapadanag kami. Kasanungay no mapasamak. Saan ta nga itulok? Talaga saan? Dito itan anang rugi ang nagtrabaho. Dito itan ang malakayan ken mabaketan. Ken dituyak meten nga retire ah. Uray siyak mo ta. Apay, adda aya planok a pumanaw. Urayak mo't ati pa nag-retire ko. Ha? Day ta a babae ti papanawon ta. Mas dawak man, Juaning. Takayat mo ti sumrak aparadalos dito opisina. Kaya't ko ngamin nga ituloy ti panagadal ko, sir. Kasta ka di. Uwan, sir. Iso at tulungan dak ko, ma. Nagagutak, kan ado ti amok at trabaho. Ay katuna. Angam nalawa na ito'y opisina anas ka na madalusan. Angam di ka madaragan. At dadwa a kakadwam a paradalos. Yam amukan to kadakwada. Kaya't siya asawan, sir. Naawat akon? Naawat kan. Ket magrugi ka nintong bigat. Apay apapaayaban na ta ni sir. Diyan ka mo ah. Inaprobaran na nga tan jay loan ko. Umay ka, tama panta iji office na. Ay, mabiit lang Domingo. Umay ka man pa'y dito'y. Apay manan. Anya iter aramiden jay babae anangisit ijay office ni sir. Na, adda iti kalman, adda manan itan. Umay kakid din. Mapantan ijay ayan ni sir. Amangan no agungat. Ay, makaumati rupa day ta babae. Ay, sige. Sir? Umunag kayo. Ay, umunagtan. Good morning, sir. Uy, good morning Ay. kamat. Ay, wala niya. Ay, good morning, sir. Kaya't kung ayam mo kada kayo ni Juaning, isuti kadwayo nga aglinis dito opisina. Kaslamo nagan ti bagyo. Huwaning. Uy, agtal na ka man si Prina. Juaning, isuda dagiti kakadwam a utility. Isu ni Domingo. Anyamot ni Sir Ren. Kinumplito yung tinagan kon. Anya nga rod, ti kayat mo nga yawag ko kan ka. Oray dum kumalatan, sir. Juaning, isu ni Tatam Adom. Ha? Ay, anyamot sir. Lakay mo launa yun, no tata ko na yaw. Anya nga rod nga ti kayat mo. Ikatan nyo ajay tata. Manong kumaa. Isu ni Manong mo Adom. Naragsa ka kan? Ay, kasta sir. Kasla madubli mo titawan ko tata. Kan Domingo pa ay. Ay. Ket daytoy mat. Prina ko namlatan. Saan ka diya si Prina tinagan mo? Shortcut nga road, sir. Tapno saan amarigatan ni Juaning ang mangayab kanya. Nasaya at tanam amo kayo akakadwak, Manong Dom. Ay na, nagmayat adenggan. Kasla umubingat. Manang Prina. Kasta Ala, isuro yun ni Juaning, kadagiti rumbang aramiden na. Ay na, nagmayatan ti agtugtugaw. Nakangato pa iti sa kadito'y lamisaan. Wow! Kaslak doon. Oy, Domingo! Itay ka pa yung abirbirukan. Adda ka matlagayam dito'y. Oras ti trabaho.
Ay na, una yun. Nakangato pa'y dagiti sakam. Ala, tumakder ka ditan. Anya kami tay. Itaak lang nga ginanamit. Awan ti agina ina na. Na? Agungot ni sir no makita na ka. Anya nga iti serbi na ti baro akadwata. No saan mo apagtrabahoin, ibaon mo ni Juaning ta iso ti aglinis. Na, agtugaw manan. Ay na, Sige, nagtugaw ka. Dagtugawak mo. Ha? Sika lang, ay ati may mayat. Alaki din. Ibagam ka ni Juaning dagiti aramiden na. Wen, imbagakon. Malangarod. Aginanata pa ila ditoy. Saan ka dia sika ti baro nga inala ni sir a para linis dito office? Wan, ma'am. Itay ka pala nakita nga agdaldalos Kagapgapom iti office ko nagdalos Wan, ma'am. Katapay nga yung agdaldalos ka pala ang aging gaita. Iso nga minti imbaga dagiti boss ko, ma'am. Boss mo? Sino da? Ni Manong Dom kan Manang Prina. Sa dino ti ayanda? Ay, jak man amo, ma'am. Basta binilinda nga aglinis sa kano. Sige, mapan ko kitaan ida. Mangmanganda siguro ija kusina. Dagito'y adwa. Agur-urok da dito'y. Nakangato pa'y tisaka da iti lamisaan. Kan nakangangada nakaturog. Ay unay mat dagito yan. Oy, Domingo. Seprina. Doon sa mga ayab ko niya ka. Ay, si Prina, agreeing ka man. Ay, ma'am, da kayo matgayam. Anya ti aramidan nyo diti kusina. Aglinlinis, ma'am. Aglinlinis? Kunayo siguro adyak nakita nakaturog kayo adwa, ha? Si kanto mga amin, sungsong. Jacket di ka barbaro ti ibabaon nyo nga agdalos? Ay, sige ma'am, mapan kami naglinis. Ay, di ka nagungungot, ma'am. Kasla saan tayo umot nga kakadwa. Saan ka nga agipulpulong ko ni Sar? Juanita, dahita ka di tinagan mo? Wan, ma'am. Accounting ti ayan ko ditoy. Kaya't kumati agbalin akaskan ka, ma'am. Ay katun si Kanton ti sumublat inton agretira. Iso anas ka nga agadal ka. Iso nga rod nga gagagetak, tapno makalpasak iti panagadal ko, ma'am. Ay, saan mo atultuladen da Domingo kan si Prina asadot? Sadot da, ma'am. Iso ang nangala ni Sir iti may sa at tagadalos ngamin sadot dagiti sigod. Wan nga agpaiso, ma'am. Iso nga ita, aggagat ka, ha? Wan, ma'am. Sige. Mabit lang. Tani ay ayaban nak ni Sir. At dan samot ibaga na kanya. At dating dara ka seminar, kat makalawas nga awanak. Isu nga ibilin kun kada kayo dagiti rumbang nga aramiden nyo dito opisina. Wan, Sir. Ado, dagiti paperworks tayo. Isu anas kan amalpas yu amin, sakbay asumang petak. Wan, Sir. Sikan ti makamo ka dagiti daduma kakadwam. I-report mo kanyak dagiti saan anasaya at ang aramiden da. Wan, Sir. Wee! Ay na. Nagmayat nagtugaw dito agpusi-pusipus at tugaw si ka. Ay, padasag man, mate. Ay, jakpay na uma. Na, Agpaigid ka man dita. pumanaw kan Ang mga no da makakita kan ka. Si Kati pumanaw. Papanawan nakit din kat linisak inton madamdama da ito'y office ni Sir. Kilinisan mo na. Tumakder kan. Kaya't ko pa'y nga ro di aglogan dito'y tugaw ni Sir. Hay. Siya man, mate. Siya kon. Bibisin, ingkakit din aglinis. Kure si kamay. Aglinis ka na. Sa laki! Na. Out! Apay, asuak. Rumar ka na, ang mga noad na makakita ka data dito'y. Sa laki! Ay, trabaho mo sa mag-aminan, Juanita. Basta ang trabaho aklat ta, ma'am. Uray awan ni Sir ang makakit-kita. Ay, wan ayan dagiti kakadwam. Ay, jak amo, ma'am. Jak na si putan no ayanda. Kitag man sa dino ti ayanda?
Wow! Nagimasan dagito'y makan dito'y unag ti frigider ni sir. Chocolate cake. Ay na, nagmayatin. Ay, ibusak na ito'y. Ay na, adapay gayam ice cream. Ramanakman. Si Prina. Oh. Apay akan kanam dagita makan dita ref ni sir? Kasano no maamuan ni sir day tangar aramidan nyo? Na! Ay, una yan? Ay na, madi mo gayam no na puno unay tingiwat iti makmakan, ma'am. Impagta sa anak na ispalan. Dandaning! Ay, kita manday takadwam nga agdaldalos. Nagyaplagan di ta pagiduldulinan iti paglinis kat nagiddan. Ita agor-oroken. Wan nga rod, ma'am. Feeling at home matan. Kay kayat na dita, taawan ti makadisturbo kon kwa na. Pay man tari ingak. Ay, bayan yun, ma'am. Amang ano na bannog. Kasano nga rod ang makapagdalos? Siya kon, ma'am. Imbag la kanya, tana pigpig sa akam isuda. Bayan yun nga aginana ni Manong Dom. Ado ti karga ti ref dito'y opisina kamakmakan edi pimanawak. Angam itatanag subliak. Apay ngay, awan matan. Ay sus, didak kitaan itikas na asar. Ta saan matasyak tinangan? Saan na sika? Asino nga rod? Ni Juaning! Ni Juaning? Apay ang naibagam ti kasta? Kat isumat ti mahilig amangan, sir. Itikas di apam magina. Naibus na amin ti karga ti ref? Adapay madi nga ugali na asar. Anya day ta? Nagsadot. Permi ti sadot na. Amuyo ti inararamid na idiawan kayo. Anya ko nam asar ti ibagak. Anya? Nagtugtugaw kan naturog laang ti inararamid na. Saan na nagtrabaho? Da kami lang kiniduming tinaglinlinis. JCR nagangsag. Amuyo sir, no asino tinaglinis. Asino? Da kami kin ni Domingo. Ano kasta? Sadot ni Juaning? Katwan sir, iso nga ikatin yun. Ubing nga agpaisong ngam nagsadot mo. Permi ti sadot na. Siya tinakaimatang iti amin ang napaspasamak diti opisina. Kabayatan ti kaawan mo, sir. Anya aya talaga tinapasamak. Ni Seprina, iso tinangan iti karga ti ref mo, sir. Nemat Domingo, turog laang ti inararamid na. Kasta ka di? Tapno mamati ka, sir. Kitaam to ti CCTV. Ay wun nga agpaiso. Makita yu ita no asino ti agsasao iti podno. Adda sip-sip, sir. Asino ngay dagita? Da Seprina kan Domingo. Isuda ti sip-sip diti opisina. Dadaulan dati padada at tao. Nay, asino ngay ti perperjanda? Ni Juaning. Ni Juaning ang nakaananos, nakagagagat. Di na pa'y amo ti agreklamo day jay. Isuti ka na yun nga agdaldalos, sir. Anya man ang tiin ka, sir, siripon di tamot si Prina. Kasarsarita mat ni sir ni Juaning. Apay ko mano kasarsarita na ngay. Nakaragragsak da adwa. Ah? Rumbang ko mga ungtan ni sir ni Juaning. Tatila impulpulong ko kankwana. Angam saan mo Ay, anya nga yan, timapaspasamak si Prina. Ni, rimuaran ni Juaning iti office ni sir. Ay, damagak man no anya tinagsaritaan da kin ni sir. Juaning! Uy, Juaning! Apay manang? Anya timbagakan ka ni sir? Sana kanon naglinis. Da kayo lata kanon ka ni Manong Dom. Kat, anya nga itaramidam. Wano, inikat na kan, gapo iti kinasadot mo. Mapanak kanon iti accounting. Ijayak kanon at tumulong. Tapno matrenak pay. Amo nga ni sir, akabaulak to kanon ti agbalin nga assistant ni ma'am. Kunana pay ano makagradwarak, agtrabaho akton ditoy. Saan aparalinis, no dikat iti office ti pagyanak. Anya? Kat da kayo kani Manong Dom, agtalinaed kayo kano aparalinis.
tanalaing kayumat ngamin nga agsipsip. Nasaya at lata nga agaramid ka iti nasaya at ngam ti agaramid ka iti pakaybaba inam iti odina. Papagayam ditan tinagipusan ti maysapay apakasaritaan ana itampok dito'y programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.